Assalamualaikum. Nyoe ka troh bak kubu beuh. Kubu Pangeran Surya Kusuma Dinata, makam keluarga. Di sinoe keuh makam Cut Nyadin. Dah Cut Nyadin. Uroe nyoe, nyoe lôn ka mulai meulangkah keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaika ya ahlil kubur. Jadi nyoe ka bak pintoe phon. Bak pintoe phon, taék wateuek. Taék wateuek laju. Nyoe ka mulai bak kuburan. Nyoe mandum perkumpulan kuburan-kuburan para pejuang seluruh Nusantara. Pada ziarah. Tuh. Jadi nyoe ka bak Cut Nyadin. Nyan, syedara lôn. Lôn teungoh meulangkah untuk lôn ziarah bak kubu Cut Nyadin, pejuang Aceh yang terkenal gagah berani. Nyoe tameulangkah laju. Nyoe beujeuet saboh pelajaran. Tanya, tanya. Nyoe ureueng-ureueng preh mandum. Kalau nggak ada, diketuk-ketuk aja itu. Ya. Nyan mandum ka trôh bak jalan. Syedara lôn mandum. Semoga Aceh kembali beumaruah, beumartabat, lakée dijameun para sultan dan para ulama, aulia Allah di Aceh yang memimpin Aceh berabad-abad. Jadi ketika uroe nyoe, pakon Aceh ka lagée pangpho, karena nyoe pemimpin nyang kon pemimpin nyang beudarah daripada darah para sultan dan ulama. Karena ketika pemimpin di Aceh kon pemimpin nyang amanah, kon pemimpin nyang berani, kon pemimpin nyang cerdas, dan pemimpin nyang ingin menjalankan hukum meukuta alam, nyoe hana peue tapreh Aceh tanyoe, bansa tanyoe menjadi bansa nyang beumartabat. Nyoe karab troh, nyoe lôn peuleumah. Ya. Nyoe ka tatreun bak kuburan nèk tanyoe. Lôn beusama keuluwarga. Lôn ba aneuk lôn mandum. Nah, semoga beuteupeue bahwa nèk-nèk jih nyoe adalah kon nèk dari keuturonan Panglima Tibang, tapi nèk-nèk jih adalah nèk daripada peujuang. Nyoe nyang peureulèe lôn peuleumah, nyoe ka troh bak kubu. Nyoe bak makam. Nyan nyoe ka bak makam pahlawan, jak peugah nasional. Nyoe pahlawan bansa Aceh. Kon pahlawan nasional, pahlawan bansa Aceh nyang pernah mengusir dan melawan penjajahan Belanda di tanoh bansa Aceh. Cut Nyadin hana pernah menjadi pahlawan Nusantara. Tapi Cut Nyadin pahlawan bansa Aceh. Walaupun uroe nyoe tahargai cit, taapresiasi cit, ka ituléh oleh Indonesia makam pahlawan nasional Cut Nyadin. Hana peue. Nyang penting geutanyoe nyang tateupeue, Cut Nyadin nyoe berjuang untuk kepentingan bansa Aceh dan untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh se-Asia Tenggara dan Eropa. Nyoe lôn ka lôn tamong nyan eu. Ka lôn tamong. Ha. Ha, ka lôn tamong. Nah. Ka lôn tamong. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Cut nenek kamoe, Cut Nyak Dien. Nyoe cucoe droeneuh, aneuk droeneuh, darah droeneuh, saweue droeneuh. Semoga Allah tempatkan droeneuh sesuai dengan peujuang droeneuh, pengorbanan droeneuh selama nyoe untuk aneuk bangsa. Semoga aneuk bangsa beudithèe droe, beubèk dipeugadôh droe identitas bangsa droe sebagai bangsa peujuang. Nyoe keuh uroe nyoe, masya Allah, subhanallah, bulèe lôn ibeudôh. Meunan keuh teuharu lôn. Keutika lôn troh keunoe, eu ié mata lôn kon lôn peugöt, kon lôn peugöt-peugöt. Lôn teuharu that. Keu nèk lôn, darah lôn, lôn hana, kon lôn peugöt-peugöt darah lôn. Neukalon, eu ié mata lôn hantom dipo ié mata lôn. Nyoe keuban. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Ini adalah saya penjaga yang merawat makam Ibu Cut Nyak Dien. Dan ini yang menjaga ini turun-temurun. Jadi, dari bapak ke bak saya. Subhanallah. Nah, dan saya sekarang lagi merawat dan kemarin menebang pohon untuk menjaga keamanan makam Ibu Cut Nyak Dien. Subhanallah. Selama ini kami atas nama bangsa Aceh, ya, mengucapkan tidak ada batasnya rasanya kami mengucapkan terima kasih sedalam-dalamnya, semulia-mulia kami dari bangsa Aceh atas kepedulian dan merawat dari awal sampai turun-menurun. Bapak siapa namanya? Nama saya Asep. Di sini sudah menjadi kewajiban saya, walaupun tidak ada kata atau bahasa untuk menitipkan yang namanya makam pahlawan milik kita bersama, apalagi ini adalah ada di tanah keluarga makam, yaitu pemiliknya Kiai Haji Sanusi. Subhanallah. Dan ini makam Kiai Haji Sanusi yang dikasih pagar. Ya. Nah, itu Siti Khadijah yang merawat Ibu Cut Nyak Dien. Tidurnya pun bareng sama Ibu Cut Nyak Dien. Ya. Nah, jadi, di sini, subhanallah. Saya maaf karena saya lagi kerja beres-beres pohon ini gitu. Jadi, jaga di sini tuh nggak cuman hanya berdoa dan berdoa, tetapi yang namanya memelihara apa yang nggak rapih, dirapihkan. Itulah tugas saya. Baik, Kang Asep, saya izin dulu. Saya berziarah dulu, ya, saya ikut berdoa dulu. Ya. Jadi saya pun tidak bisa membantu atau memandu doa karena pakaian saya lagi ini, lagi kerja gitu lah, Pak, ya. Nanti kita bicara lagi. Iya. Ya. Kalau Bapak perlu sejarah Ibu Cut Nyak Dien, ketika dari Aceh sampai dimakamkan di sini, saya punya cerita langsung dari yang orang yang bersangkutan, yaitu Ibu Siti Khadijah. Bukan membaca di buku atau kata sejarah dari orang lain. Ya, boleh. Gitu. Terima kasih, ya, Kang Asep, ya. Ya, ya, ya. Meunan keuh syedara-syedara lôn. Nyoe lôn ka mulai, lôn tamong ka sangat toe ngon kubu gobnyan. Assalamualaikum, ya Ratu bangsa Aceh. Uroe nyoe ulôn tuan hadir di sisi droeneuh, walaupun droeneuh hana lé nyawöng droeneuh, tapi teutap nan droeneuh, jasa droeneuh ka neupeutamong dalam darah-darah kamoe. Nyoe keuh syedara lôn. Nyoe ka troh bak kubu gobnyan. Seumoga geutanyoe mandum talakée doa bak Po teu Allah. Nyang sangat phon-phon adalah seumoga nenek nyoe Cut Nyak Dien nyoe geutempatkan di syeuruga Jannatul oleh Allah dan menjadi saboh pedoman udeb geutanyoe untuk tajalankan perjuangan bék tapeupré-pré. Karena uroe nyoe di Aceh gohlom na peumimpin lagée harapan aneuk bansa dan lagée harapan peujuang-peujuang geutanyoe mandum. Nyoe keuh uroe nyoe lôn meudoa berhadapan deungon kubu Cut Nyak Dien. Seumoga geutanyoe mandum di Aceh beulahé peumimpin lagée peumimpin masa Sultan Iskandar Muda, lagée cita-cita Cut Nyak Dien dan para syuhada lain-lainnya nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue lé tanyoe. Keuadaan Aceh nyoe gohlom tampil sidroe sosok peumimpin nyang beutôi-beutôi pike untuk kepentingan bansa. dan tem ingin mengembalikan marwah dan martabat bangsa lagée di masa awai, masa nenek geutanyoe, para Sultan Iskandar Muda yang menjalankan Kanun Mahkota Alam berdasarkan hukum-hukum ijma dan ijma ulama. Nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulée tapahami mandum, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe lôn di dalam nyoe lôn lakée meuáh, siat lôn piôh, sigohlom lôn piôh lôn peuturi keuluwarga lôn ikot dalam mendampingi lôn untuk nyoe keuluwarga lôn ikot, nyoe ureueng inong lôn, nyoe aneuk lôn. Ya, nyoe mandum nyang sidroe nyoe Cut Mutia, Cut Mala, Cut Intan dan Eliawati. Jadi nyoe keuh uroe nyoe nyang mendampingi lôn untuk jak bak kubu almarhum Cut Nyak Dien. Jadi lagée nyan mantong ilée siat, lôn mohon izin untuk tasambong keulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.